e vo' uo' t'umasi, c'è i me non vuoi, a te porna ti pina vasto, torò mia banca e c'è sti cucina, ca' ste' i gomai, so' mi trefero. Tofa če spičece, mu bir tegav, ar te ti vaggio sto stomaco. Uazza del fomu, esci so zopai, c'i non stai e tozio, cechina fai. Pratonta, pratonta, emittimo lei. Sti cuvi t'umasi, ti stimirizzi. Umbe, sa zucca il roene gliceo. A potenerte, Serena P. De la kanosho, leone tam maddja, kalatanitto evo, titoro? To seppagiuzzule, chlore ce aspre, steuneci mesa e cipupratò. E vo cucchieo, ce nia pao nanghiso. De caenene ascari, o po da mulei. Na dopo se ne pucessu, ti canno, sirno e nattafaro, cinnito e dio. Ti clannete orio, muleone tattia. Fenete, cidro e cesto nero. Detti echi e cesso, detti prepia. Mavra sporuggia, storo di no. Vuh, o saracinico, ispirteno glasi. Fonazzi e non andre vuoto corafi. De poi metto ricelei, fatto, fatto. Puri scorza attelisi, isse vuoi. Arte, o le momu mili, puro e glossa. Ti no sta orio, muleone nomeni. C'è tie Napulo, tie negliceo. Matadontia, ocazizzo, satia. Salio, čero, posa ime famena. Tro, ce tro, ce pleo pina vasto. Da cannoena, da cannoena naggio, ci so gliceo, muggomoni o le momu. Vuh, sorteggiamo, ti ste mundenni. E ci liamo, ti iuri se mali. Minecchitezzete e sozzo milisi e napaufeonta. Vuh, ste muggenni. Arte, ste ocaio. Ume, ste ocaio. Arte, carcerosa, calai, cilia. Ia ti, Tom Muso. Ti canoni te. Doche temmo, lionaggio, zomig. Arte, carcerosa, calai, cilia. Ia ti, Tom Muso.